Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mutenga ujanena kuti ana 4 mwana 10. Yes. Kupini mbira. Kuti akukula asakukula bwino. Kwa kusowa zakudya za magulu atatu. Nkhani zakudya za magulu atatu inali tu mwina chama 1980 chakuti. Imene azimayi ankaphunzitsa kuti aziphika zakudya za magulu atatu, mazira kachani. Ndiye ikakhale 2025 zona mwana azipini mbira. Nchifukwa chake ino ndine tili pano kuoneka matupi chonchi. Zachitika zaka 5 zimene zachakwerazi. So mavuto wake ndizaona tsogolo. Ndiko mapeza kuti ana afupi amakhala ana afupi kupasatalika ya. Komanso ana akalowa klasi nzeru mulibe. Afupi wo kuti apite kuame ukalembe ntchito kupajama yesa tuhayi. Atiya inuyo mwafupika. Usazoona adavutika chifukwa cha boma lake kama Congress. Zakudya. Chifukwa cha zakudya. Chifukwa cha njala. Mavuto wake amakhala amenewo. Njala nchani pachiro chewa amati njala nchani manja. Wina anaimba nyimbo tu njala nkirombo. Njala nkirombo. Njala nkirombo. Njala nkirombo. Ndakumbukira njala nkirombo. Ndiye president amanena kuti Amalawi mukuvutika chonchi. Komatu dziwani kuti ulamuliro wa DPP ndi amakumbutsaso Amalawi kuti nthawi imeneyo palibe ndi mmodzi yemwe amadandaula ndi njala. Ana amene amakhala bwinobwino panalipeza kuti kunyenchera yayi. Panali program ya FISI imene iyo ndi boma lawo amayendetsa makuponito amapezeka aliyense. Achulamu za AIP imene ili affordable farm inputs. Pano paso si affordable. Mutenga wa president anena kuti AIP yasanduka chinthu chochititsa manyazi inde kudziko lino la Malawi. Chifukwa chani? Chifukwa chake tunchakuti utsogoleri, failed leadership. Utsogoleri umene kumale Congress party achakwera out ambire pachakwera ndi 0%. Ndi 0% utsogoleri kulibe. Utsogoleri ulipo ndo otsogoza kuba katangale. Nkhani ya butchery wagula fertilizer ku butchery. Ndimafuna nene penepo kuti nkhani ya butchery pano tukumva kuti akuti nayo zosokonekera zokhazi machitiko meneko. Umomoti akuti asimohoda wagula fertilizer ku butchery. Panonso tukumva kuti adima akagula mafuta. Kukangati mutu imene masokonekera. Utsogoleri wabwino kulibe. Mkatikati mwa program imeneyi ndiye muli kuti no muli katsankhonso kamene kakuchitika meneko. Kumapezeka kuti no fertilizer wambiri akuti mapitisa chigawo chimodzi. Fertilizer wina wochepa osapatsatu. Okay, ndimafuna ndifunse pamenepo. Komanso ndisire kusafuse. Komanso ngakhale kumene akupereka fertilizer akafuse akagomba kuti uyuyo ngwachipani cha UTM, uyuyo ngwachipani cha DPP, uyuyo ngwafoni osapasa fertilizer. Akuti azipereka kwa yekha amene alo mu Congress party. Nditi kafusa kuti kuna amene Congress party walipo angati. Ndi mzapeza kuti fertilizer ujamale Congress party ndatu ochepa. Katanga tsankho la program imene katangale mu program imene ndi zimene zalakwika. Nchifukwa chake pano tikunena kuti ife Amalawi ndi njala. Ndiye wina atafunsa kuti kodi niyo nthawi yanu wina sangabwere pa chulu kunena kuti inonso mmapanga chimozimozi nkhani za AIP mwina mmapereka wina anthu ambiri kena kutsankha simumasankha munthu ndipo panalibe tsankho. Wina sangabwere pa chulu kunena zimene ndipo adakabwera kale. Adakabwera kale. Abwereso ndipo ngati anaona kuti abwere pano. Koma titsimikize pano program imene imafikira wina aliyense. Mukapita kumudziko amachita onena kuti makuponi. Panopa ngakhale program ina kupanga ya AIP anthu akuberedwaso amakapereka ndalama ija osabwera fertilizer osabwera. Ine constituency kwanga kwa anthu ambiri. Mwina ndinonoka constituency kwanu kuti mwina ndino achipani cha DPP ndakama constituency ansanu ena ngati kumpoto kaya kuti mwina kumene kuzikwenda. Palibe kuli konse. Ifeyo timadziwana timachezerana ku parliament kuja. Pali program imene ndiyolephera. By the way, anthu amene akulandira mafamilies akulandira adatsitsaso. Kale adayamba bwino, adayamba ratabwa adabwera ndi moto. Amali Congress party. 3 million households. Panopo less than 1 million households amene akulandira. Chavuta nchani kuti atsitseni? Nakasinda amazikubedwa.
nkhani yaikulu kuti ndalama zikusololedwa ndizo sowa zokuti aonjezere ena makomishoni ena majani ndalama zoti zingakafikire no Malawi kuti akagule fertilizer wambiri kulibe ndalama ziya zikubedwa nkhani yake ndime kuba kumene kwachuluka kumakagula fertilizer uja kwa madobadoba ndi kumene kupangisa kuti fertilizer azikhala kwera mtengo wa mpaka na dziko kupeza azisowaso mmale muno fertilizer kena kunjala nkhani ndimeneyo APM anafotokozapo za kukwera mtengo kwa fertilizer zona kuti panopo fertilizer wafika nditu 100 yakuti ndipagula dzana inali kandi 122 wafika pamenepo koma iwo tu ananena bwanji kuti adzagulisa bwanji kati tu 4000 enkatu 4500 jewa jao ndikitengano 4000 enkatu akanena kuti pa 20000 mugula mabagi angati ndi utapena mamaduka 4 ati ndi wakabaza kunyamula ikamva choncho koma lero tumba limodzi ndimwatibwa 122 wina kuposera pamenepo ito amalawi mwapatsa chilimbikiso chotani lero muli bongo amayankhula chipongwe nisadabereke no uthenga wa chilimbikiso amayankhula chipongwe kuti ya fertilizer ayo tamkweza chonchi wakwera pa 122 kale lija sitimati tumbena pa 20 pati chimanga chinali pa 7500 baki tikatenga 27500 kulowa ku 20 muja mumatuluka matumba kuti matumba atatu awiri awiri ndikatenga pano ndipo amphwa kwawo manena kuti mugulise matumba awiri chimanga ngasiki pano chikukwera chafikano pa 75 ena kuti 80 nthawi amankha mawu amene ochita timati kulumbulula mawu ochita ofuna kunyozetsa amanena kuti panopa mumagulisa matumba awiri achimanga mukagula thumba la fertilizer achoka pa 2.5 paja ati kwagula kunyozetsa chifukwa chake panopa chimangacho panopa ndiazina kuti chimanga thumba chimanga ikhaduzi ndi thumba la fertilizer ifa panopa thumba la chimanga uthamangira 80000 pamene la fertilizer ndi 120 tulizikhaduzi kuti ukapanga thumba ndi chimanga chonse kuti chitulutsa kuti upeze chimangacho kuti ukapeze thumba chimayamba ifanira ngalikhani yadzira ndi nkhuku kuti uyambe upeze chimangacho umafuna khala fertilizer sumamba wakhala fertilizer sumamba wakhala chimanga fertilizer ulibe ndanga fertilizer wochipa kuti ukapokalime ndio ukapeza chimanga chochuka koma zikuchitika pano nzoti fertilizer uja ngoti kuti ukapeza kodi ndi kuti aliyese amalima chimanga kuti akagulise maganizo awo ndibona ngati tumwina mabanja ang'ono amalima chimanga mwina matumba awiri atatu 5 kuti aliye sono tubana kuti magaliza kati kuti wina aliyese akufuna alime chimangacho kuti akagulitse agule fertilizer nkhani yake ndimene anthu pamene akolola matumba 5 matumba 6 ndiye kusokoneka ndiye economics imene ni yantundu wanji ndiye kusowa utsogoleri wabwinoko akuganiza kuti aliyese ngwa business pa ulimi pamene ena amangolima chimanga chija ncholinga chakuti asafendi njala food security pamene iwo akupanga zakuti akuti aliyese akulima pa business komanso muonetsetse amene amatiya kulima pa business amakhala wochepa amene wali mafamu zikulu ndi amene akumalemba anthu makhala ati matenant kumalimira munda sade kakaso makalima amene akuti ma commercial farmers amene akufuna business ndi amene amapindula koma awawo anthu ambawo akufuna chimanga choti akadye kunyumba now amalawi mwatsimikizira zotani ngati ya chipani cha DPP pa nkhani ya tachula za AIP tachula za fertilizer amene wakukwera anthu akukanika kugula panopo mwina kupeza manyowa basi mangothera mundamu kuti zavuta koma sonse amene angapeza amalawi mwapukuta misonzi motani malika ndi uthenga umene APM wapereka okhuza pa nkhani za fertilizer fa nkhani za fertilizers nzovuta kwambiri amalawi adziwechi kuti ndipo angokumbukira 5 years yapitayo akumbukire komanso ana amene akuyamba kukavota kumene pano takumbutse ndi kwadziwitsa kuti pa ulamuliro wa DPP ndi wa Professor Arthur Peter Mutharika number 1 priority imakhala chakudya tisanakambe china chilichonse tikambirane nkhani ya chakudya dziko silingatukuke ngati anthu ali ndi njala sungapite kumunda sungapite kuntchito sungapite kukanyi sungapite asinaje phala nkalasi sakamva number 1 kudya ndi chilimbikitso chimene ndingapatse ndi chakuti
tiyeniso tibwererenso ku ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika, tibwererenso ku ulamuliro wa DPP. Ndi mtsogoleri kayo amene angakonze ichicho vuto limene lili pamaso pathuli la kusowa kwa njala. Mufunsa kuti kodi tidzapanga bwanji kuti fertilizer apezeke, mumafunika nkhani imene ina imene tikambirane pano ndikuti no economy inoyo ndalama za chuma. Timafuna ne kuti posachedwa pa tikhala tikambirana nkhani za economy zo te panopo tipumulire pang'ono tena kuti bwere ku nkhani za chumazo. Chachikulu tiye tikasankhe Profesa Arthur Peter Mutharika ndi DPP, mamemba a parliament a DPP. Tikaso tukamba kuti chifukwa chani kuti mamemba a DPP, chifukwa chakuti kuti usinthe zinthu mwaimo, kuti chimangacho chikatsikhale chotsika komanso fertilizer akakhale wotsika, tiyenda kukhala ndi kuti ku parliament tiliso ndi anthu kuti thandizira kugwira ntchito imeneyi. Chimodzimodzi zoperekera nkhuni kuti zikapse bwino. Zikomo kwambiri Profesa Arthur Peter Mutharika ndi DPP. Zikomo kwambiri, tikumananso posachedwapo. Zikomo kwambiri. Takulandirani mu gawo lachiwiri imene tikukambirana za uthenga umene mtsogoleri opuma Profesa Arthur Peter Mutharika komanso amene akuyembekezeka kukhala president wa dziko lino mu September chaka chino, miyezi yochepa ikubwerayi, umene anapereka ku mtundu wa Malawi. Poyamba timakambirana za njala imene amukhudza kwambiri kuti amalambira kuvutika. Ndipo pano tifuna Profesa Arthur Peter Mutharika anakambaponso za chuma kuti chuma chavuta. Pali nkhani za forex, zinthu kukwera mitengo, mizere ya mafuta aliyesa kuiona. Uthenga wa adadi Profesa Arthur Peter Mutharika pa nkhani za kuchuma akutinji. Zikomo kwambiri. Mu uthenga wawo umene anali nawo wafotokozera Malawi, anayima pafundonso ya zachuma, ndipo iwo amadandaula, amalira pamodzi ndi Amalawi kuti Amalawi akuvutika, Amalawi akusowa ngakhale ndi COVID yochepa yomweyo kuti angagule zinthu zofunika pa nyumba pawo, pa khomo pawo. Tikukamba tu ndalama yoti ungapeze loko ndi mchere wa tsiku limene lolo. Akatikanena za sugar, ndiye sugar anthu adasiyaso kugwiritsa ntchito sugar. Loko phala limene kuti ulipeze phalalo kuti ungakathiremo sugar palibepo, adasiya kugwiritsa sugar. Tikambe ndithu loko chimanga chimene kuti kusowa COVID logulira ngakhale kabigidi chigoba kapena wokomani. Pano zachoka kuvuti mavuto amene afika pano wakulo ku chigobacho kuti munthu agule kilogramu ya ufa pano pomudzi mtengo wake midzi imene timakhalamo 2000 kwa indi 2000 2000 kakang'ono kakeje kakajumbo choncho 2000 kwachi chigoba chije chithamangira 10000 chigoba ndikabiri ka 5 liters itamangira 10000. Ngeno mavuto amene wotosowa ndalamawa nkhani za economy za chuma akubwera chifukwa chakuti utsogoleri wachakwerawu ngosadziwa, ngolephera, uwagwiritsa Malawi fuwa la moto. Ndi a president podandaulapo amanena kuti awawatu asokoneza dziko lino. Ndiye tioneseseso zachitika zimene zachitika ndi chani kuti economy imeneyi ikhale chomwechi komanso chikuchitika ndi chani. Ndiye sanafika kuti chachitika ndi chani ndipitire kuti zimene zikuoneka mu economy tanena kuti kukwera kwa zinthu. Anachora za kukwera kwa zinthu mu uthenga wo mucha. Mutenga mucha. Komano forex iso. Kusowa kwa ndalama yakunja. Tunena pano kupita ku chipatala akangokupatsa aspirin. Mankhwala kulibe. Akukanika kugula mankhwala. Nangasi mankhwala bila machokera kunja. Ndama kunja, njochoka kunja. Tukunena pano mwina tingonena kuti lero kapena menda oneramu wiki ino nkhasako mafuta yamba kupezeka. Komano kutengera ndi menda khalira kuchokera mwina mu Oktoba mafuta amagalimoto anthu timagona mu filling station. Ndi panywere pomwe. Ndi panywere pomwe. Ine ndakagona pa filling station. Ine kusaka mafuta. Ngakhale apapa kuti abwera mafutawa sitikudziwa chifukwa sitikudziwa kuti kodino tsogolo lake li bwanji. Tikungokhalano motino kutino dzikhala bwanji kuti dzikhala bwanji. Tinawerenga maujeni ma newspaper ananena kuti government to government kudzera ku Kenya
kaya kuti kwaluya uku kuti mafuta akubwera ena kuti ngambwi sangakhale ngambwi akuti abwera 51 million 51 million komano mafuta awotunga masiku 15 oka kumalayi kwathu kuno osakhala miyezi 7 ya ayi singakwaneso komanso nkhani ndimene unenamo ndibwere kuti mafuta amene abwera tati forex yomalayi muno mulibe inapita kuti mesa DPP imene nkachoka mboma inasiya forex inde inapita kuti Professor Arthur Peter Muthalika anasiya forex yokwanira ife kugula katundu yense amene magula kunja wokwana miyezi 6 kusonyeza kuti miyezi 6 atalowa chakwera miyezi 6 kunali phwando adakatha kugwiritsa ntchito forex imene mpaka na December asadapange yawo koma chimene chidachitika ndi chani amangogwiritsa osapanga yawo osaonjezera komanso mkatikati momwe kuba kuja kwa buchale kuja nanga si buchale amapita kubucha kula kakule fertilizer kunja kuba no kumene kuja ndi amaperekana mapasana ma contract kukonza misewu kukonza izi kugula izi forex yake mwija nanga kukonza misewu nkola kwika sikola kwika kukonza misewu sikola kwika koma anthu saja nsewu mwandivesesa munthu omanga nsewu amene akaende mmene munsewu ndi anthu angati amene ali magalimoto ndi anthu angati iniyo mupite mumudzi kwanu muyendere mudzi musemo amene ali magalimoto ndi anthu angati ndiye tikamapanga zinthu ndanena kale kuti mfundo yoyambirira ndi chakudya tiyime pa chakudya kaya tikakonza chakudya chija anthu nkumasangalala anthu nkhope zawo nkumaoneka bwino ndi pamene timanena kuti tipange chani tikonze nsewu kuti anthu azitha kuchoka ku nyumba kupita kuchipatala azitha kuchoka ku nyumba kupita kumsika tikonze ntchito za chuma kuti anthu azikhala ndi chuma atha kumagula njinga yakapalasa kapena kumanga nyumba ya malata kapena kupanga chani mutakonza kale chakudya komano nkhani ya chumayi yaonongeka chifukwa chakuti anthu ndalama zimene azisiyazo nthawi imeneyoyo adaziononga bwanji amapanga madilu macontract osaoneka bwino kuti adziba ndalama samafunanso kuti amalawi kapena atenge ndalama zija ayikeno productive sector mu agriculture kuti tikhoza kumapanga zinthu kumakagulisa kunja kuti tipeze ujeni tipeze ndalama kunalibe pamene amazabwera tuleta abayiba nkumaza tuzone kuti ati ma mega farms abayiba all these 4 years ago what were they doing akubwera pano ati ma mega farms kufunsa kuti ma mega farms ali kuti mwapatsa chani palibe poso akungokamba pakamwa za ma mega farms iliyo matsenga anu anali otani nkhani za forex ku DPP kuti zaka zimene DPP inalibomba matsenga anu anali kuhasa imene kupita ku banki tisaule mayeso chabwino chifukwa tikamauluka so mayeso timapanga mwakuti ndi kuti mwako koma tingonena kuti mungopereka chiyembekezo kwa chiyembekezo kuti matsenga omwe aja the leadership because kwa ifeyo nkhani inali ya leadership Professor Arthur Peter Muthalika utsogoleri wake ndi experience yake ya kuyendetsa zinthu inali yabwino amayang'ananso kuti kodi ku Ministry of Finance kuchitika chani ku Reserve Bank kuchitika chani akabamba amene adakayika kumeneko kuti adzikang'ane amenepo adzikagwira ntchito daily amapanga report kwa Professor Arthur Peter kuti ndapanga ABCD forex ineyo ndapanga chakupanda ndapanga makulu ndipo mufuna munene kuti ena sakupanga report isakupanga bwezi titaona malizazi mavuto ndilebo zatanchotsa chabwino munthu chamchotsa ko tumene zikombwe a professor so ananena kuti ma business ambiri akufa akutseka even m'midzimu ti ma business ting'ono tipeze kuti basi kuti zachumazi kangati zasokonekera mungatambasidwe zotani zimenezo kuti tu business kuti yende imafunika kuti ukhale ndi market ukhale ndi anthu okugula tanena kale kuti anthu okugulawo alibe ndalama kaka kantini uzagule kantini amene atakule angobwera usangogula yonse bo agula ndani palibe ndi maswiti wamene kuti ugule switi yo panopa ndalama palibe so ndalamayo palibe chuma chaonongeka palibe komanso ama business yo ndi pali ma business amafuna akagule katundu kunja katundu ina simapanga kuno katundu kuti akagule kunja nayo forex kulibe katundu yonse kulibe katundu akabwera akumapanga pa black market ndalama zake za forex ndiye mukagula pa black market kuti mpeze forex dollars kapena rands ndiye mukagula kuja pobwera kumene kuja katundu ja times 3 kukwera ndiye mukamusiye pa mali mu shop uyu munthu akubwerayo wa mudzimayiyu afuna adzagule pamene paja agula ndi ndalama yobwera ndiyo chepakati nde uyo munthu wa business ngati anali ndi anthu omuthandiza kapena anali ndi drive oyendesa galimoto yace kapena anali ndi anthu oti katundu uja adzidula kapena adzikweza katundu uja anthu amene ajakhala pa ntchito athamangisa ntchito
ndi zimene zikuchitika pano. Ndiponso popatiza nkhani yomweyo pali ena amene mwina ali mboma momwemo amene akumanena kuti boma nditomwere ena ali ndi ana ku sukulu ku South Africa kuti apeze forex yolipira ma school fees ana kunjako akuvutika chifukwa kupita ku banki forex kulibe mwina kubakuchita kugwiritsa ntchito anzawo amene akugwira ntchito kunja wayikira mu account. Mukanena zakunja mukanena zakunja mukhangano kuti ena amene ali malawi momuno kapena vuto limene sakumana nalo ndizoonadi kuti utumize mwana kunja. Tikunena amene ali malawi momuno amene ali mboma amuso ambiri wali ndi ana kunja koma kuti apeza forex pano kuti inuyo panopa kuti Netflix yomwe kuti upeze Netflix uzionera uyena opereka ndalama ija $. Anthu ali even mapaundi dzolo nali kuchalichi panali amene amateralikira nsembe amatuza kuti amapanga apply £30 amafuna agule zina zake ndi ku UK anauza kuti £30 mwina adikire 7 days ndeti manena kuti £30 mpaka na munthu udikire ndikuti dziko lilipo ine ndikupanga sukulu yakunja online PhD ndipo pali anthu ambiri amene akupanga zimenezo koma zikuteka sizikuteka tokandikolipira zafika povuta mwachidule lingonena kuti chani uthenga wa Professor Peter Mutharika wabwera pa nthawi yake kuti dzikoli lili pachani lili kwa isiwe tingodikira ine monga ngati ndakugazana kuti mna ndipange pendi ka sukulu yanga isapitirize pa 16 September pamene ndzapitire fund pamene ndzapeze forex yolipira chimodzimodzinso anthu ambiri tingodikira chifukwa Professor ati mpaka anthu afika podzipha mu uthenga wa Professor munjanena kuti anthu akuzipha chifukwa cha mavuto kuti nthawi ya DPP anthu samazipha tikamatiro anthu akudzipha ndikuti manambala akwera nkutheka kuti mwina anthu amazipha mwina awiri atatu ndipo panopa zimene zikuchitika pali kudzipha that's extreme akumadzipha anthu chifukwa cha umphawi chifukwa cha mavuto achuluka komanso mabanja kutha kumene mabanja akutha ambiri nyamula blanket yako zipita nyamata masiku ano saku chibwenzinso hayi sakufunanso za zibwenzi masiku ano zibwenzi nzabwino ngati nakasoma panga chibwenzi kuti ukwatire kuti ukwatire umayamba ndi kutomera kuti ukwatire koma kutomera kukuvuta chifukwa cha umphawi ndiye mavuto ochuluka tikanenaso mwina kudzipha anaso anthu kuti unaone kuti mwana wa university bwana ananenda pamene pacha kuti upeza kuti anachita kuti wina wa engineering wapanga degree yake akugulisa zinthu peti mwansi akagulisa dzibwente munthu wa engineering akagulisa dzibwente amalawi zafika mpaka tafika pamenepo kodi utsogoleri wafika pamenepo kodi boma lomweli lafika pamenepo kuti ino achinyamata kumachita osowa mtengo ogwira ine ndaonapo malamulo angapo ineyo ndaonapo malamulo angapo mimi ndali ku university nthawi imeneyo kudali nkamuso ifeso ndali ndikamuso university ndikumbuka kuchansa college imeneyo timadi ya bwinobwino nyama ijaki wankaka foloko mamawa zinthu kumaenda muno koma usati zimene zikuti abakiri anabwera ache nawonso anayizofoka zawo koma zinaenda bwino koma sizimafika size uzabwera ujeni Bingu was the best. It was the best. Actually, Bingu was super. Super. Yes. Njalo kuteratu. Kuzabwera mai Joyce Banda. Dika 2 years analiso ndizofoka zawo koma sisi nafika kuti mpaka na engineer mwenye student wa engineer maka gulisa zibwente. Of course katunda ndalokwera. Mukumbukira ata Joyce Banda. Katunda ndakwera kwambiri. Kubwera professor adatitsa influence chonse bwino anthu kumakhala koma tingo analizofoka koma sisi nafika hapa tinene kuti pa malamulo onse amene akhala nawo dziko la Malawi zachilendo zimene tuzona zachilendo izi ndiye akamanena kuti kupepesa zona kupepesa nkumauza Malawi kuti ndikupepesa mundipasenso zaka zino ndakubwetsani njala ndakubwetsani umphawi mundikupepesa mundisakheso kodi munthu kamapepesa atumati ndikupepesa tizaona nanso ndikaganizire bwino kanye sichoncho kwambiri umene ndikapume pachizungu amati going back to the drawing board ukaone kuti chimene chimavuta nchani komanso kodi akupepesa pano anthu amenewa kodi mesa adanena kuti 2 years if I don't change everything within 2 years I will resign. So why is he failing to resign? Udindo ndokoma chabwino zimenezo muzafotokoza tsiku lina zikwambiri uthenga umalizira umene Professor Peter Mutharika ananena ananeza chiopsezo cha ufulu wa democracy anachulapo mchizungu kuti tasanduka police state
komanso anakamba nkhani za chisankho NRB ndi MEC kuti zikuchitikazi chikuchitika nchani makamaka komalizira ndifuna mutambasule panepa kena kutitseka program. Nkhani yomvetsa chisoni Fergus mwayamba imene mwafunsa kuti titambasule ni nkhani yomvetsa chisoni yokhetsa misonzi. Chifukwa chake nchakuti no panopa ngakhale tupanga program nkumanena kuti achakwera lephera mumvaso kuti atimanga koma mesa mali muno muli ino ndine atimanga mesa muli freedom of speech boma ila Congress Party ndi nkhani yake boma ila ma Congress Party ati za ufulu yankhula kapena democracy imene idazunzikira kulibe. Koma yo 1994 janalipo kunalibe adalipo ndeta akumbutse amala Congress Party ndamene ali patsogolo kuti kufuna tikhalebe umulamuliro wa chipani chimodzi. Koma zinthu zinasintha. Koma tidasintha ndi ifetu sadasinthe iweje sadasinthe. Koma kwene kusintha iwaje ndakalibe chonchija akuyesetsa kuti azisintha zikwavuta nde pano panso ukhanga ndinokuti makolo amene amale Congress Party makolo amale Congress Party chinthu chimene chili ngati chili mu DNA chili magazi chalowera kwa chinyamatawo amene wawe chalowera. Koma kwene udziwa kuti tili mu democracy anthu amayankhula za kukhosi constructive criticism imathandiza maiko amene mwina takumbutse pano kunena kuti maiko amene atukuka ambiri panopo anthu amakhala ndi ufulu kuyankhula. Kodi inu mbanja mwanutu kungokhala ndi mkazi osayankhula makudzudzulani zinthu zina mupeza kati kuti mukumanga nyumba zopotoka mkazi wa nyumba ziyankhula kuti kodi inu taonani apa kuti apa pamapanga bwanji takonzani koma osathamangira kummenya mkazi ayankhule mwamenya simungatukuke muzikhala masanza okhaokha mpaka kalekale ndipo mufuna dziko lino zikhala masanza mpaka kalekale akabwera nkhoso kunena kuti ayi takonza ndipo kulwa ndikuathamangitsa alakwitsa achalichi anene mwakuti basi atukwaneni ndipo ndikumva chisoni pano kunena kuti even ine ndi Katolika inu si Katolika kupeza kuti mwina wina Katolika akupita pa wireless kunyoza bishop wake iwe kunyoza wawa chifukwa cha ndalama tuzimatha izi zalero ndi mawa izi mazapanga great zomvetsa chisoni kumvetsa chisoni democracy yathu pano tidakali pano yafika pomvetsa chisoni yoliritsa chifukwa ukangoyankhula dzana ilo Asame Sulemani adamangidwa, amwanamveka nawo kumangidwa, agangata nawo kumangidwa, kuli atsogoleri amene amagwira ntchito mboma nawonso akumangidwa nkhani zake zosaoneka bwino. Kodi ngati anthu amalakwa kodi 5 years ese munali kuti kodi ngati mukuti munthu adasokoneza ndalama kodi mwazindikira pano pa 5 years tikupita kuzisankho adasokoneza ndalama kodi nthawi yomwe mudali kuti nthawi imeneyo 100 days yata chakakati chata chachiwiri chata bwanji si mamanga ndiyeno tikumanena kuti izi ndi nkhanza. Kunali nsonkha kunali agangata atamangidwa amayi Brenda Banda kwawombera kumene kucha andi maini jo ali kuti mabungo omwe saboma ndaona ina yake yanenapo kuti kudzudzula koma no imadzudzulatu kumapeto nkhani madzudzula azimayi anavala makakama le Congress Party aja amawoza nyamatachi ndimene amadzudzula imene yonso ifeyo ngati kuchoka kuchipani tinadana nayo tinayidzudzula chifukwa sinkhadwa bwino iniyo ngati chipani sinkhadwa bwino chifukwa cha democracy omwe ili malayi muno osalolera zonena kuti anthu asipanga za nkhanza kugenda anthu kwamenya anthu malamulo achisankho amanena kuti aliyense akhale ndi ufulu kupita pena paliponse kaya mafumu asaphimirize wina aliyense kupangisa misonkhano. Democracy yathu imanena zimenezo. Civil liberties in total support promotion za chisankho izi nzocheza izi andi timanena sonena kuti amene wandale amene sakufuna kupangidwa criticize apite kumuzi azikasambisa maliro manena chimene chifukwa chani inifo ndino ndale iliyo ngati simufuna kupangidwa criticize si ani ndalezo mupite kumuzi mudzikalima. Politics is for hitmen tingolena kuti loko kamakalima kulimiko ukapezana ndi mulangiza akuzona kuti mzera umene usundalime ndiye ukammenye paliponse ndi kutanthauza chani paliponse umayenera munthu umayenera ndithu anthu akuuze kuti apapa mulakwitsa takonza niji mmene zimayenera bwino ndi mmene koma zikuchitika pano male mwathu muno chifukwa chaka president athu ananena kuti iwo akumva chisoni kuti tsopano dziko lino lasanduka la polisi kuti no ukangoyankhula chonchi ukumanga ukangotere ayi mwakuti ukangotere ufulu umene palibe. Kodi ino Amalawi tidavotera zija ndi zimenezi
tibwerereni kulamuliro wabwino. Chipani cha DPP chakonzeka kupatsani utsogoleri wabwino. Tikonze zinthu zimenezo. Uthenga wako na lumenewo. Okay, so epi mamali mpikitsa anthu. Kuti tiyeni tilumikizane, tigwirizane, tikhalire limodzi. Tiyeni tione zokoma zimene zobwera kutsogoloko. Let's resist persecution imene kuchoka ku Malawi Congress Party kuti zunza. Tikakhalira pamodzi tonse. Malemu binga madi tonse tiyende pamodzi ndi mtima umodzi. Mawu amene amayankhula professor ndi amenewo. Tikhalire limodzi, tiyende limodzi. Ati kuyenda limodzi dziko lino palibe zoti uyu wakumpoto, palibe zoti uyu ndi wa ku Central Region, palibe zoti uyu ndi wa kumwera, aliyense kugwirana manja. Zoti iwe ndi Katolika kapena ine ndi Katolika. Ine ndi wachati chakuti kapena kuti inu ndinu kapena ndi Pentecostal kapena pamene munali muonesese anzathuwa amachilonda kuti inu ya musakale tija toka inu musakale kuno ntukula pakomo inu sukukuza inu sa Malawi akuno kwathu kuno inu sa Malawi akwatu kumpingo kwathu kuno inu sa Malawi mukapita mboma pa September pano tatsimikizire na Malawi kuti zingati zimezo sizachitika pa Malawi kuti pano mafuna chilimbikitso afrobarometer ija 14% inake ila undecided. Tai imene ijayo taiuzeni undecided ija kuti tapanga ni decide chipande tichino. Tiatsimikizira Malawi kuti ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika ndi wa DPP pamene tikubweranso ntchito za tsankho palibepo. Ndipo tineneretu pano ngati pali ena members amene ali mchipande cha DPP koma cholinga chake mpakuti paneti kalowa mbomamo azapanga sankhidwe amenewo ngati kuli asiretu pano apite kutsankhoko azikapanga za sankho chipani cha sankho akuchiona ndikani anyamukiretu pano akalowe ku Malawi Congress Party koma ku DPP za sankho ndi chifukwa chake mukuona kuti structure chipani chathuchi kuti muzadziona kuti tikutsimikizirana kuti chipani chathuchi chizayesetsa kuti aliyense azakhale kuti akuchimva ngati Malawi. Muona kuti mukapita ku Northern Region kumene kuja kuti nda vice president amene akupanga deputize a president, national president. Ku Central Region you have also muniso a vice president kumene ku Eastern Region, ku Southern Region iso tapanga chonchi mizwaka chere dziko lonse kuyaka kuti aliyesa akhale pamodzi palibe zosankhana mitundu zotani koma tonse ngati andani Amalawi. Zikomo kwambiri takuthokozani kwambiri chifukwa cha nthawi yanu pamene munabwera pano pamene timatambasula uthenga umene Professor Arthur Peter Mutharika wapereka kwa mtundu wa Malawi. Zikumupweteka mtima ndi zimene zikuchitika ku Malawi kuno anaona kuti ine ndisangokhala ku Page House kuno koma ndipereke uthenga wanga ndilile nawo Malawi zimene zikuchitika. Ndi ndikuthokozani kwambiri pobwera mu program ino. Ndikuthokozanso omvera onse ndi amene akutionera kuti tikumananso kusogolo kuno. Pali nkhani zambiri zomwe zofuna tikambirane, pali nkhani za misewu kuphunzitsana za chisankho kuti zimayenda bwanji maka pa chisankho kumene kuti khati ni program kuti tiphunzitsane kuti tiphunzitsane NRB ndi MEC kuti musaononge democracy siyani musaononge the right of a person to vote, to take part in the election. It's a constitutional right. Zikomo kwambiri. Tikulubira kuti uthenga umene wafika pana pali pose kwa Malawi wafikira kwa president NRB wapeza amekiso wapeza kuti kulira kwa president opuma kuti ntakonza ni zinthuzi alisa ndi ufulu otenga mbali pa chisankho. Zikomo kwambiri. Tithokoze kuti munatipatsa mpato amene munatitana program ino chachikulu amene Amalawi mwatimvera mwakhana fe limodzi ndikutionera uthenga waukulu wa president athu ndokulimbikitsani. Muli mavuto zoona iwo ali nano mavuto iwonso ali mavuto momwemo akusowa kwa ndalama nakonso kuapeza loko njala imene kuti akapeze chimangacho chuma chilosowa koma akunena kuti tingopirira kwa miyezi yatsalayi tikufika pa 16 September tikukalowanso kukakonza zinthu zimene awonongawa ndikukakonzanso dziko lino kuti kabwererenso pa dziko labwino lakuti aliyense adzanyadira kuti dziko lino ndi Malawidi ndi lakedi. Zikomo kwambiri. Pachichewa pali mawu onena kuti kukakha kuti kuli ndima kwambiri ndiye kuti kwasapa ngono kucha. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.